Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan yang ada masalah atap bocor, bumbung bocor, atap pecah, atap rosak, boleh hubungi kita dengan talian 011212986287. Ini proses pemasangan atap zinc dari atap genting ke atap zinc. Dia bocor, kita tukar dengan atap zinc. Proses dia. Kalau tuan-tuan nak baiki atap bocor, boleh hubungi kita di talian 011212986287. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.